Kerido televidentenan di Solucion TV, ricibi e saludo costumbrá fraternal di bosnan servidor y ke e paz di Señor y e Spiritu di Señor por ta riba hunto cu nos durante e resumen cu nos a yega caba na nos les number cuater di e cuartal aki. E ta trata di conflicto y crisis y e huesnan. E versiculo di memoria ta saca di Promé Samuel capítulo dos versículo un, e ta bisa, E ora ei Hana a hasi oracion i a bisa, Mi curason ta regocihá den Señor, mi cachu ta exaltá den Señor, mi ta hari cu mi enemigunan, pasobra mi ta regocihá den bo salbacion. Hana a alabá Dios pa e contesta na su oracion pa yu homber. Ana a ekspresá konfiansa den e soberania di Dios i el a dun'é gradisimentu pa su bendishonnan. Nos tambe, manera Hana, mester entregá nos mes plenamente i elsalsá Dios komo e Outor di miserikòrdia i kompashon, pa nos por eksperimentá e goso supremo i optené un vishon dje poder di Dios. E pueblo di Dios a bandoná Dios i su mishon di ekspulsá e habitantenan di e tera Kanan i nan a bai adorá ídolonan. Nan no tabata tin unidat den gobernashon tampoko den adorashon. Nan kaida moral a hiba nan den desesperashon i nan a implorá ayudo di Dios. I Dios, kumpliendo ku su promesa i grasia na su gran amor, a lanta diesdos hues pa libra su pueblo tanten ku nan laga komplasensia i desobedensia pa por biba pa un tempu den pas. E buki di Huesnan ta mustra nos ku e pueblo kada bes tabata bira lomba pa Dios, adoptando práktikanan perverso, i di idolatria di habitantenan ku Dios a manda nan eliminá. Piká i desobedensia a hasi ku nan a kibra ku e pakto di Dios, loke a trese opreshon komo kastigu pa nan. Di akuerdo ku Hues, e buki numer unu, kapítulo unu, versíkulonan unu te ku tres. Nos por mira tambe den capítulo 3 versículo 11. E buki di Hues tambe ta mustra nos ku e huisio di Dios kontra piká ta sierto i tambe igualmente ta sierto ta su pordon pa piká i restaurashon dje relashon ku hende pa esnan ku ta repentí. Pues nos tambe por spera dekadensia ora nos balorá otro kosnan mas ku Dios, ora idolatria gana tereno den nos kurason. Israel, en bes di disfrutá dje libertat i prosperidat den e Tera Primintí, a kai den dekadensia, alehando nan mes for di Dios pa motibu di obedensia inkompleto. Nan a ninga di eliminá kompletamente nan enemigu for dje tera, lokual a hiba ku nan a kontraé matrimonio miksto i nan a aseptá idolatria tambe, di akuerdo ku Huesnan kapítulo uno, versíkulo diesun i tambe Huesnan kapítulo dos, versíkulo sinku. Un dje huesnan, e úniko muhé, Débora, Tabata un hues, e úniko hues muhé i profetisa di Israel. Aparte di su abilidatnan spesial di mediadó, informadó, konsehero i asesor, es desir dunando orientashon i konseho tékniko, Débora tabata tin un notabel relashon ku Dios, i Dios a otorg'é disernimentu i konfiansa i el a kolok'é den un posishon úniko pasó e tabata kier a sirbi Dios dunando Dios i tur e kréditonan den kualker rekonosimiento ku el a haña. Débora ta rekordá nos riba e konfiansa ku nos mester tin den Dios i ku nos mester ta disponibel tantu pa Dios komo pa otronan i ta mustra nos loke un persona por logra ku máksimo esfuerso ora ku Dios tin kontrol riba su bida. Débora ta reta nos pa ta lidernan sabí ku ta skohe bon ayudantenan. Débora komo lider tabata sa kon pa plania, dirigí i delegá i el a skohe Barak komo e lider militar pa e por pa nan por a derotá e forsanan kananeo komandá pa Sísara ku ta e kapitan dje ehérsito dje rei di Jabin. Ku ta nan ta mira tambe rei di e kananeonan, di akuerdo ku Huesnan kapítulo kuater versíkulo kuater te ku dieseis. Oke. Esei tabata un dje huesnan Débora. Gedeon tambe, ku ta nifiká esun ku ta destrosá, einan Gedeon a laga nos sa ku no tin imposibilidat ora Dios ta ku nos. Gedeon su tata Joash a yam'é Jerobal, pasobra Dios a mand'é basha bou e altar di Baal i e imágen di Asera, ku ta dios di fertilidat. Di akuerdo ku Huesnan kapítulo seis versíkulonan bintisinku i bintiseis, Gedeon a ser asigná pa Dios pa liberá Israel for dje opreshon de madiamitanan i e de amalekitanan. Ke men di Madian a opromé a oprimí Israel a kousa di nan pikánan, di akuerdo ku Hues kapítulo seis versíkulonan un te ku tres. Gedeon tabata balente, e tabata adinerá, e tabata inteligente, kende no tabata e no tabata mete su mes tampoko den tarea pa kual e no tabata sinti su mes prepará. Anto e ora Dios Pa medio di su angel mester a eliminá e tres bareranan pa por a konvensé Gideon na aseptá e tarea ku Dios a dun'é, di akuerdo ku Huesnan kapítulo seis versíkulo dieskuater i diesseis i tambe di diesocho te ku bintitres. Ta tin tres kos ku tabata preokupá Gideon ku nan mester a wòrdu eliminá pa por a aseptá, tabata su responsabilidat grandi ku e ta tin pa bienestar di su famia, di akuerdo ku Hues kapítulo seis diesun. E ta tin hopi duda tambe tokante e yamada ku Dios a hasi na dje, di akuerdo ku Hues kapítulo seis versíkulo diestres te ku diesshete, i tambe e sentimentunan ku e tin di inkapasidat pa realisá su tarea. Di akuerdo ku Hues kapítulo seis versíkulo diesinku, Gedeon a realisá ku e simpel forsa humano di e israelitanan no por a detené e gran hueste di e invasornan di e pueblonan rondó. Anto, su fe tampoko no a parse di a kapta e bèrdat ora ku e pueblo klama na Dios, Dios lo yuda nan ku bon boluntat. Anto p'esei Gedeon tabata mester di ánimo divino i e tabata kier ta sigur ku Dios lo libra Israel. Anto ta p'esei el a hasi, el a buta Dios na prueba. El a hasi tres tèst, dos bia el a hasi tèst ku Dios. Anto esaki ta di akuerdo ku nos por les'é den Huesnan kapítulo seis versíkulonan 36 te ku 40. Loke nos por saka afó ta, Dios nunka ta fòrsa nos boluntat. Ora nos kohe un kaminda kontrario na e plan divino, Dios no ta impedí ku e konsekuensia natural di tal kondukta ta keda sin presentá pa nos. E ora e hende no tin derecho tampoko di kulpa Dios di no intervení na su fabor. E otro hues ku nos lo trata den e nos resumen ta Samson. Anto Samson ta laga nos saka nos les ku nos mester sigui instrukshon di nos mayornan. Pasobra Dios a instituí e voto di nazareo pa esnan ku kier ta dediká, sea temporalmente òf por vida, kompletamente na Dios, es desir, eksklusivamente pa sirbi Dios pa henter nan bida. Esaki ta di akuerdo ku Número kapítulo seis versíkulo dos. Es desir, ser nazareño ta inkluí tres restrinshon. Oke? Nazareño ta nifiká apartá, konsagrá pa bida. Anto, ora bo ke ta un nazareño, bo mester kumpli ku tres restrikshon. Bo mester apstené di bibidanan fermentá, es desir alkohòl. Bo no mag di kòrta bo kabei, ni pela, ni feita bo barba, anto bo no ta mag di mishi ku ningun kadaver. Anto tres personahe di Beibel ku nos por yama ku nan tabata nazareo. ta Samson, Samuel i Juan Boutista. Pero den e kaso di Samson ku nos ta bai papia di dje awe, su dedikashon a wòrdu imponé pa un òrdu divino i a i a kuminsá for di su nasementu, pasobra Dios a plania pa Samson libra e israelitanan dje filisteonan, ku awendia nan ta karga e nòmbernan di palestinonan, di akuerdo ku Hues kapítulo 13 versíkulo 1 te ku 14. Pero desgrasiadamente Samson su hombresa a impidí ku su bida lo a harmonisá ku e plan ku Dios a traha p'e. Samson a bira kaprichoso i moralmente deskuidá. Su debilidat di karakter a hasié inkapas pa logra e liberashon kompleto dje israelitanan, un tarea ku David mester a bin kaba di kompletá. Pues nos ta mira ku ni ora bo ta na tal dedikashon i ora ku bo tin presensia di Dios, esei nos ta aplastá en ta kita e libertat ku Dios a krea hende kuné, e boluntat liber ku Dios a krea hende kuné. Pero Dios sí por usa hende di fe, i Samson tabata un kabayero di fe, apesar di nan fayonan. Ke men di apesar di e fayo ku Samson ta tin, Dios a us'el. Anto, e kaso di Samson ta ilustrá kon hende por frustra por kompleto e destino elevá ku Dios a asign'é. Apesar di su debilidat, Samson a mata un leon ku su mannan. El a kima e kampo di trigonan di e filisteonan. El a mata mil filisteo ku un kakumbein di buriku. El a ranka un porta di heru, apesar ku el a wòrdu traisioná i hasié siegu den un akto milagroso, el a basha un tèmpel bou, matando mas di 3000 filisteo. Nos ta bai pa e siguiente hues. No, e no tabata hues, pero e tabata den e mesun periodo ei, ku ta Ruth. Enton Ruth ta duna nos un inspirashon kon pa trata otro ku amor i kon pa konfia den Dios. Naomi tabata un viuda desampará pa morto di su esposo Elimelek i su dos yunan Malon i Quelion. Anto Naomi a proponé di bai bèk ora ku el a pèrdè su ser kerínan ku su dos suegranan ku ta muhénan di moabitanan ta ku ta Orfa i Rut. Anto Rut a disidí di keda ku su suegra Noemí i a depositá su fe den Dios. No solamente e amor di Rut pa su suegra a hasi ku e a disidí di keda ku Noemí, sino mas bien Rut a mira i a deskubrí ku ta e fe di Noemí a hasié un muhé tan atmirabel asina. Anto e aktitut akí a hasi ku Rut determinadamente a ekspresá su desishon pa e berdadero Dios i a komprondé su mes, a komprometé su mes ku un huramentu miéntras e ta invoká kastigu di Dios si kualkier kos otro ku morto trese separashon entre e i Noemí, di akuerdo ku Rut kapítulo uno, versíkulonan dieseis i diesshete. E úniko konosementu ku Rut tabata tin dje berdadero Dios tabata esun ku el a mira reflehá den Noemí i den e otro miembronan di su famia. Pasó Dios semper ta revelá su mes mediante e demostrashon dje poder di su amor ku ta obra den bida di tur su skohínan. E poder transformador dje amor divino ta e mihó argumento na fabor di e bèrdat. I sin e amor akí, nos profeshon ta manera un gòn ku ta zona òf un simbal ku ta resoná. Esaki ta di akuerdo ku Promé Korintionan kapítulo 13, versíkulo 1. Nos ta mira ku Rut a konosé e fidelidat di Dios i a kuminsá imitá e fidelidat di Dios aki. El a mustra bondat na Noemí. Rut a haña grasia den bista di Boaz, ku tabata un pariente adinerá di e esposo di Noemí, ku ta Elimelek, kende e ke men di Boaz e ora ei a invit'é pa disfrutá di e hospitalidat di su siervonan ora Rut tabata piki tapushi den e kunuku di Boaz, di akuerdo ku Rut kapítulo 2, versíkulonan 5 te ku 16. Pues Dios a pronunsiá un bendishon riba Rut ora ku el a bai di akuerdo ku su e sugerensia di su suegra, Noemí, pa e bai seka Boaz na e plenchi di bati mehinshi, di akuerdo ku Rut kapítulo tres, versíkulo un te ku dieskuater. Anto esaki a resultá den un matrimonio entre Rut i Boaz, di akuerdo ku Rut kapítulo kuater, versíkulonan unu te ku seis, ocho i dies. Pues nos ta mira Dios a bendishoná Rut i a hasi ku el a duna lus na un yu hòmber ku yama Obed, i Obed a bira e ora ei tata di Isaí, anto Isaí a engrendá David. Ke mende nos ta mira asina Rut pa su fidelidat i konfiansa den Dios ku no sikiera tabata dje pueblo di e di Israel, a bira un asendiente di e rei David i e ta un antisepado tambe di Kristu Hesus. Rut, di akuerdo ku Rut kapítulo kuater versíkulonan diestres te ku bintidos. Mateo kapítulo unu versíkulo sinku tambe ta bisa nos i Lukas kapítulo tres versíkulo 32. Atraves di Rut i Boaz, Dios a reskatá un famia ku tabata den ekstinshon. Asina a prepará e kaminda pa David i finalmente pa Hesus, kende ta e Mesias. Si Dios a aseptá e gentilnan manera Rut i a inkorporá nan den e plan di su plan di salbashon, anto tin hopi speransa pa henter mundu tambe por wòrdu inkorporá den e plan di salbashon di Dios. Nos último hues ku nos ta trata den nos resumen djawe ta Samuel, ku ta nifiká pidí di Dios. Samuel ta inspirá nos speransa. Semper Dios a guia su pueblo utilisando diferente formanan di liderazgo. El a usa hues, el a usa saserdote, el a usa profeta, el a usa rei. Samuel a nase komo un resultado dje respuesta di Dios riba e ferviente orashon di su mama Hana pa por tin un yu hòmber. Hana tabata steril manera nos sa, no? Anto meskos ku Moises, Samuel tambe wòrdu yamá pa desempeñá diferente di e ròlnan ku mi a kaba menshoná awor ei. Anto Dios a aktua atraves di Samuel i a us'é komo profeta di akuerdo ku Promé Samuel kapítulo tres versíkulo 20, el us'é komo saserdote, Promé Samuel kapítulo 2 versíkulo 18, i e último ròl ku Samuel a okupá ta di hues di Israel durante un periodo di transishon kaminda Israel tabata di den un teokrasia, es desir dirigí i goberná pa Dios, anto nan a bai den un gobernashon di un monerkia. Ok, asina Samuel a bira tambe e promé persona enkargá i e e mes a ungi e promé dos reinan di Israel ku ta Saul i David. Samuel a krese komo un yu dediká bou di kustodia di e sumo saserdote Elí den e santuario na Silo. Anto, Elí tabata responsabel pa e preparashon religioso i spiritual di Samuel, di akuerdo ku Promé Samuel kapítulo uno versíkulonan 24 te ku 28. Dios por a usa Samuel pasobra e tabata genuinamente dediká i tabata skucha semper bai na instrukshonnan ku Dios tabata dun'é. I versíkulo den Promé Samuel kapítulo 2, 26 ta bisa nos ku e tabata krese den estatura i grasia, kontrali na e yunan di Elí, ku ta Ofni i Fines, kendenan a rindi nan mes na pashonnan malu, invulkrando nan mes ku prostitushon religioso i no tabata tin e debido konsepto di e Dios ku nan mester a sirbi. Esaki ta di akuerdo ku Promé Samuel kapítulo 2, versíkulonan 12 i 22 te ku 25. Nan a muri den bataya kontra e filisteonan ora nan a intentá di evitá ku e arka lo a wòrdu kapturá pa e filisteonan, di akuerdo ku Promé Samuel kapítulo 4, versíkulonan 10, 11 i 17. Elí, ku ta nan tata, tabata un persona indulgente. Ki mi ke bisa ku esei? Elí tabata tin e tendensia di husga ku benevolensia. Pero e tabata e tendensia name di kastigá sin demasiado vigor, es desir, e tabata hopi suave den korekshon. Pues nos ta mira tambe ku Elí tambe a muri ora el a tende e nobo di morto di su yunan, di akuerdo ku Promé Samuel kapítulo kuater versíkulo dieskuater i diesocho. Pues nos ta mira ku Israel tabata prosperá miéntras e pueblo tabata mira Dios komo su berdadero Rei. Ora ku e lidernan a apartá for di e lei di Dios, Dios mester a intervení i inbalidá nan akshonnan pa por a mantené kòntròl riba e historia di Israel kompletu. Tambe nos a mira ku Dios ta respondé na e gratitut humano pa yudansa i ta usa sernan humano débil kende nan mes ta den nesesidat. Manera Hana, nos tambe mester konfia ku Dios tin e último kòntròl riba e echosnan di nos bida. I nos mester ta gradesido tambe pa e manera ku Dios ta bendishoná nos, ya ku Dios ta un roka firme. Fuerte, inmutabel, kende nunka ta faya. Anto e kontenidonan di e violensia ku nos a mira den e lès a hinka nos den e tema di e gran konflikto entre bon i malu, osea entre Dios i Satanas. E lès den su totalidat ta reflehá nos desobedensia na Dios ku resultadonan desastroso. I ta hasi ku ta Dios mes tin ku libra i reskatá nos for di e prizon di morto den kual Satanas a hinka nos. Rumannan, e bataya ta kontinuá, e bataya entre bon i malu, i nos mester sabi ku literalmente e bataya ei ta di Dios. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman ku Dios ke.